Mandai constituency bising khopjaknai Binon Kobra kamini Ajit Debbarma twiyo kwlwgwi thwikha bihik sakkuplung nokha talcharno yakarwi kwlangwi. Bo phataro thangwi samung tangmani yagulo yakung yak maya wngwi tongmani sak hamtaiya, phiyaba twrwk twrwk sak hamwi tabuk nogono pun bubukrok cherwi phalwi tongjamani. Phiyaba o pun bubuk cherna hwnwi pukhrio thangtwino twiyo kwlwgwi thwikha miya dipor jorao. Phiyaba bono miya dipor jorao twiyo kwlwkjak bini babuno manwi khochai tubumani yagulo postmortem ni bagwi GB o rohorjago, tai GB sak nainogo dambrwini ulo kwthwi sokpaio hwnwi postmortem miya khaijakliya, tini khlaikha postmortem. Abono twino tini postmortem khai tlangmani ulo belai khe kha chirigwi kaplaikha, tamni hwnba belai khe chwrai khe Ajit Debbarma, tai umor bo 25 ni bisingo, tai bihik bo haino sak kupulung, abono nasigwi kebo mwktwi narwgwi tong manlaliya, abo hai khairokma singcha halok achaikha Ajit Debbarma thwima bai. Bini nogo? Bihik tongo, bihik sak kupulung. Koi mas ni? Ko phaini maso delivery na khlai. Bini khe sori kaham tongma da emne? Sori kaham tongmani. Hingkai tamungwi thwikha na norok buji, yasuk pano da? Twiyo kwlwgwi thwiyo. Twiyo kwlwgwi thwiyo. Keb phan logi kwrwi ya da bini aphuru? Bini logi keb kwrwi, bo saichung se ya thung. Bwswk chal nok bai pukhiri? Nok bai pukhiri, mane 1 kilometer. 1 kilometer. Ke bo daily da bahai samung khlai? Daily no. Aro no? Aro mang cheri bo daily no. Hingke norok bo twiyo kwlwgo hwnwi ma hwnlaikha? Twiyo kwlwgo, twiyo, twi nini khosa khe babu. Bahai khe mankha bo? Naituk lai phai, phaiya lerwi tongwi kha, thangma balok sukha. Nogo twi phaiya, hingke tangwi phaiya hwnwi thangwi nai laikha, hingke pun bubukrok aro manwi kha, hingke kwbangma tongkha cherjakya bo, hingke twiyo no kwlai khna hwnwi naituk lai kha twi. Bini tai oino bwsa to tong? Bwsa kwrwi, obono puila tao. Tong puila achaini tongmani. Hingkai chakri rok kebo khainai kwrwi bini nogo? Kwrwi kebo. Hingkai obo hai miya thwimani tini kwthwi mankha ta? Tini. Tamungwi miya rohorjakliya? Miya postmortem khai miya hinwi rohorya, tini khai. Miya koita o tubulaimani norok? 4ta o. Acha. Thwinai ko nwng khe tamo kwlai? Ang bini kumui kwlai. Nwng bo a parani no? Binon Kobra. Binon Kobra tong. Kwthwi nogo tangwi ma phailaikha sala? Postmortem khaimani, postmortem khai tongna bagwi phai. Sabo thwi? Ani buprang, Ajit. Bumung tamo? Ajit, Ajit. Para? Binon Kobra para. Buphuru thwimani, tamungwi thwimani? Miya twiyo kwlwgwi thwiyo. Twiyo kwlwgwi thwiyo. Bo emne tamo khai cha ja, ba tamo khai thangmani twiyo? Pun bubuk cherna bagwi thangmani. Pun bubuk cherwi phalo? Pun bubuk cherwi phalo. Hingkai bini nok nukhungo khe tam bom hai sap sap tong? Nok nukhungo eko bihik tongo, babu song tongkha, ama song tongkha.